No joo. Sitten vähän tuota takkoa tuota päätä tuosta. Tällä se on hyvä lämmittää. Maalin perke rupesi kärryä. No. Kuhanpahan se siitä nyt lämpii, niin se on päässä. Täällä on taltantapainen tuohon tehdä tuota takkoa, niin tämähän kyllä lämpii. Vieläköhän sitä hyvin se lämpi. Tämmönen tämä on. Ihan kätsäpeli tuota. Tämmösen kotikäyttö. Kotitarve sepäälle. Joo. Tätä siitä. Pannaan tuota. Pannaan tuota paketti. Pannaanpa tuohon vielä, niin jäätty. Ei se tämä eilen. Tämähän se lämpii ja jonkun verran. Joo.